Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kwacha. Kuno naonanga, this is a very rich valley. Ndipo kuli anthu amene asinyo Chief Katumbi pamoza ni mafumu wonse bandanda uku wakwenera chindi chomene. Chindi kwa imadada mfune Valisa wakalekale, a moderator wakalekale, last synod of Livingstone. Wow. Nakondwa muonani. Mama na dada ya waliwane anyagondwe vamtauzeni waka kuno nkwao kuno apereke komoni chifukwa ali atsikana wena wanena kale kuti kuborero nkutali ndi amabwera kuno kwa Katumbi umachita miyambo yawo chaka chilichonsecho utsika kuchokera pa mwazisi apo tatauzani monile mose aswati numtauzani inena kondwa chomene kuti tafika kuno kuhewe nkwituka nthenayo iranga kuti ise zipwenu kuira kwa nganguni manyi vichi vyose mbwetikiza nganguni so kuno ndiko nkwitu nadi yeo maoku mwa mama taonga chomene balala abaliwane uyu wanena ndine nkweni wa mkulu ndikuthokozeni akuluakulu wa MCP ena ndi wakhala panduna Deus Gumba komanso regional chair region yonse zina zimene mwanena pano adzimvera okha chifukwa amayendetsa nkhani imeneyo ndiwowa nkhani yakumanga nyumba za anthu achitetezo dziko lonse la Malawi. Ndipo ndifuna ndikuthokozeni chifukwa inu kuno pa Zambia pamwepa 3 kilometers away mumakhalirana bwino ndi abale wathu aku Zambia chifukwa ife ubale wathu ndi wabwinobwino. Pamene atsamunda adabwera kuno kumanena kuti ukukhala dziko lina samatifunsa maganizo wathu chifukwa chake abale wathu ena ali tsidya ilo ndipo kuno tina abale wawonso chifukwa chake timakhalirana bwino osayambana chita zinthu zachipongwe chifukwa muchitira abale wanu. Ine ndi atsogoleri ku Zambia timagwirizana, atsogoleri ku Mozambique timagwirizana, atsogoleri ku Tanzania timagwirizana chifukwa dziko ili ndi la ife osati iwo amene adabwera yayi. Ndiye ndifuna ndikulimbikitseni ngakhale msewu kaletu ndi idali M1 mpaka na ukakwera basi imayamba yapita mzambiyanso nkudzalowanso Malawi mpaka ukafika kuchitipa. Mukumbuka? Ndiye chonde chifukwa chake ndabwera kuno napita ndi pathazima apa kuona project ya madzi ndi agogo adandaula kuti nanga yangoyenda chotere kodi kuno bwanji vale imeneyo atisiya kuti tikhoza kuthandizikanso. Cholinga chake nchakuti pilot project tayambayi
ifikire aliyense. Manifesto yanga telenda chita kulemba momveka bwino. Tifuna secondary school yonse, chipatala chilichonse, msika uliwonse, kukhale madzi aukhondo, flashing water kulikonse, zimbuzi za ukhondo chilichonse, chifukwa pakati apo tinavutika ndi kolera, system ya madzi itaonongeka. Tifuna kuti zinthu zimenezi zichitikire kulikonseko. Ndipo zimene ziyenera kuchitika kuno siziyenera kudikirira kuti kukhale sub district ayi, zofunika zikhalepo pali pano. Chifukwa kuno monga tanena kuli msika waukulu kale, amabanki wera tichita kuwauza ife tikugwira ntchito bwino ndi anthu a private sector amenenso adzipereka kuti tikalumikizana ma project ambirimbiri tichitira limodzi. Tere ku mugawo la kutumikira Malawi mofunikira kuti pakhale system yabwino yopanga chuma. Boma laika madera apadera 72 amene tifuna Malawi yonse kuonjezerako kuno ma project wonse athandiza anyamata wathu, athandiza azimayi. Banki ya NIF tifunanso ikhale banki yapayokha, osati mmene ilili pali pano ngati kungobwereketsa ndalama, komanso interest rate yake ikhale yochipa yakuti kuno ulimi tikukamba wamthirirawu kugwiritsa ntchito mtsinje wa Hewe utheke. Ngati NIF kuno sinabwere ndiye kuti tiwauziratu pompanopa, chifukwa ndiye kuti wataya mwayi kwina wathandiza wanthu achinyamata azimayi tere kupanopa balima kale azikolola mwezi ubwerawo tisanadikire mvula. Tufuna kuti kulikonse kukhale chakudya. Wodi iliyonse tikhale ndi nkhokwe zosungira chakudya, kukavuta njala anthu asamavutike kupita kutali, koma tiziwatumikira mwa msanga. Chimenecho ndiye cholinga choyamba chakuti chakudya chipezeke pafupi ndi aliyense Malawi kwathu kuno. Ndikuwuzanitu amati manifesto ati Chingerezi, koma nkungonena kuti ndondomeko ya zimene tifuna tichite inu ndi ine tikagwirizana pano. Chifukwa ndikukupemphani kuti uyambira dzana lija nitabwera nkukupemphani pa kampeni mudakavotera ine, chifukwa chake zina tayamba kuchita tsopano. Chifukwa cha chikhulupiriro chanu mwa ine msewu uja wayambika, komanso tufuna manga msewu olimba osati zongona mizira kuti tikope anthu chabe. Chifukwa kumanga msewu kuno kumapiri uyenera kukhala msewonso wolimba wokhalitsa zaka zonse. Ndipo chimene tikuchita monga tikumanga M1 ndiye timangeso misewu inayi. Msewu ngofunikira koposa anthu kuno kulumpi mumalira nthawi zonse chaka ndi chaka, ndiye tifuna kuti tiyikepo mtima mmene wayambiramo nkumaso mapiri amenewa amange, ndipo amange mokhalitsa kuti ana wathu adzukulu wathu adzayende mnjira yabwinobwino mpaka kalekale. Koma zithandizira kuti mabizinesi onsewo chakudya chonsecho chifikire kulikonse, misika ifikiridwe chifukwa cha njira yabwino. Fundo yachiwiri nyakuti tikhale mchuma chimene anu ake ndi Amalawi ndipo wapanga wokha, koma tiwathandizire. Ndiye tifuna tiwapatse kubyolera ku NIF achinyamata oposa 1 million, aliyense alandire 1 million kwacha, achitire business imene ikhoza kumthandizira kumtukula pa moyo wake. Komanso tufuna kuti tikhale ndi 10-10 challenge. Azimayi achinyamata 10,000 alandire aliyense 10 million. Tikukana kuti anthu tiziwaphunzitsa kachitidwe kake ni business yakuti iwapindulire, osati ndalama zoti angoononga lero mawa kulibe ayi, koma ziwapindulire kuti tikhale ndi zikhwaya zolemera zathu ku Malawi kuno. Ndipo takonzanso kuti kutsogoloko umphawiwu tithane nawo. Ndiye mwana aliyense tizimuyikira ku banki akabadwa 50,000 kwacha. Akadzakwana zaka 18 ndalama ija ikhala itachulukitsidwa chifukwa ndi investment yomsungira, adzakhala kale ali ndi mamiliyoni a ndalama. Ndipo umphawi tithana nawo ku Malawi kuno chifukwa umphawi watizunza zaka za nkhaninkhani 61 years, koma umphawi paliponse. Tikuthana ndi zimenezi. Tikufunanso kuti boma likuthandizeni
pochukumitsa ntchito za boma kuti zizifikira aliyense mwadongosolo labwino. Ndipo mmenemu tayika mapulani osiyanasiyana akuti ngakhale kuno mufuna saboma tikuti tukale mpaka nene nitakhala president ndine ndachita gazeti kuti Likoma ni boma palokha, Neno ni boma palokha, Mwanza ni boma palokha. Zidangotchulidwa pa podium ngati apa nkuyamba kugwira ntchito, koma sizinali gazeti mu boma ndachita gazeti ndineyo. Izi nzotheka chifukwa ine mukandikhulupirira ine ndimamvera zimene inu mukukhumba, ndipo aliyense wa inu ndizikhala nanu pansi nkunena kuti tiyende bwanji chifukwa tifuna tilumikizane bwino, aboma, private sector, ngakhalenso anthu onse m'midzi. Chitsanzo chake ndi project ya Tezima tachitayi kuti kuno tikhalirane bwino, tisaopsezedwe ni nyama zimene tikusunga kuti zitithandizirenso chilengedwe chonse. Chifukwa chake ndikudandaulirani project tachita kunoyi njothandizananso ndi Zambia chifukwa tonse tili kufuna kuti tizikhalirana bwino wina ndi mnzake, ngakhalenso ni chilengedwe chathu chifukwa zina zimene zaonongeka ndipo zapangitsa kuti ine nsakwaniritse masomphenya nchifukwa chakuti mzaka 5 zimene tikumalizazi zinayi 4 dakhala tikuchita declare state of disaster chaka chilichonse wa zaka zimenezi. Ndiye kuti ndalama tithandize anthu apeze chakudya, anthu achire kumatenda, anthu atetezedwe kumatenda, anthu aonetsedwe kuti tili kuwasamalira chifukwa mtsogoleri sangakhale mtsogoleri popanda wanthu, koma inunso simungakhale mfumu popanda wanthu. Nchifukwa chake tinayika ndalama zakuti zisamalire aliyense, komanso nkuyamba kukonza maziko, kusintha malamulo kuti akomera Malawi, kuyika mapolisi oti akomera Malawi, kuyambanso development ya infrastructure monga misewu ndi umene wayambidwa kunowu kuti akhale maziko akuti tsopano mu second term imene iyamba chaka cha mwezi wa Mawawu pa 16 September tikachita voti ndiye kuti tikhoza kumanga pa maziko amenewa nkukhala ni dziko lodalirika mulimi, ngakhalenso kuchereza alendo, angakhalenso ntchito ya mining kuno kulumpi, kukaronga, kuchitipa, kumzimba, konse mpaka na ukafika kuphalombe, kunsanje. Tili ndi chuma pansi pa nthaka apa, miyala yathu ya mtengo wapatali imene tsopano tifuna kuyigwiritsa ntchito ngati sovereign wealth ya dziko, nkukhala chuma chimenecho chakuti tikachita quantify ndalama zake tikhoza kumanga chitukuko cha dziko lino mwamsangamsanga chifukwa ife ndife olemera. Mthumba mukakhala kuti mulibe ndalama lero sikuti ndife osauka tangoshota tsiku limenero. Nchifukwa chake ena amationa ku Malawi kuno ngati anthu achabechabe, koma tazindikira kuti kuno kuli miyala ya mtengo wapatali imene dziko lonse lapansi likufuna masiku ano, ndipo miyala imeneyi tithandizira tsopano kuti tikhale ndi chuma chokhazikika cha dziko lino chimene chithandizire chitukuko ngakhalenso chakuno kuhewe. Ndamva za secondary school imeneyi chifukwa ife tifuna tichulukitse ma secondary school, ma primary school, koma akhale amakono. Tikumanga zipinda over 9,000 Malawi yonse, komanso ma secondary school ochuluka kunoku nkofunika tisakuyiwale chifukwa adzukulu athu ali konkuno pofunika aliyense aphunzire bwino. Anthu akuno kulumpi kukoma kwake mumakonda maphunziro mtundu wonse. Ndiye ndikuyamikeni chifukwa ngakhale wena amene walowa maufumu anthu akhoza kuganiza kuti maufumu osazindikira chilichonse. Many of these are retired civil servants. Amadziwa zenizeni ndi mmene zinthu ziyenera kuyendera. Nchifukwa chake ndikudalirani kuti tilumikizane bwino, koma ndikufuna voti yanu pa September 16. Ndipo voti imeneyo itithandizira kuti tsopano zimene tayala ngakhale masomphenya wa dziko lija ife tili ndi kuthekera kothamangitsa zimenezi kuti zikukomereni ndi kukuchitirani ubwino kuno kwathu. Chiuta mtumbikeni monse yewo chomene. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.